Vefir stofnana á Ísland.is hjálpa þér að komast beint að efninu. Vefirnir eru hluti af Ísland.is og veita upplýsingar þjónustuframboð opinbera aðila. Vefir stofnana nýta hönnunarkerfi og efnistefnu Ísland.is til þess að bjóða notendum upp á góða og samræmda upplifun. Hönnunarkerfið tryggir að aðgengismál sé í hæsta gæðaflokki, tekur tillit til notenda bæði í tölvu og síma og einnig þeirra sem nýta sér aðstoð skjálesara. Þetta stuðlar að því markmiði að notendur geti komist beint að því efni sem þeir leita að hverju sinni og innfaldar þannig líf bæði notenda og þjónustu veitenda. Nú þegar eru 8 stofnanavefir fluttir á Ísland.is og 20 aðrir á leiðinni. Vefir stofnana eru aðgengilegir öllum notendum Ísland.is í gegnum leit og leiðakerfi vefsins. Ísland.is